Ia salo an·ching gisik ra·a Kristoni sichakani salko aro tangpilani salko gisik ra·ata. Uni gimin ia salo an·ching Isolko mitelna aro gisik ra·na ia nambegipa kamko chu·sokatanio an·chingo mai dae dongachim. A·bachengna skang hai an·ching Isolo bi·chengna. Salgi donggipa Gitel, ia nambegipa salo nang·ko mitelna ska. Chinga sakantian nang·ni chu·sokaniko, nang·ni kamko chu·sokatanina nang·ko mitela. Aro Gitel chinga uia nang·ni an·chichisan chinga rongtalataniko, piokaniko aro jokataniko man·a. Gitel nang·ni an·chini gimin chinga jang·keko man·a, nang· baksa changsatai pagipa salgio nangrimna gita. Uni gimin Gitel nang·ko chinga mitela aro Gitel nang·na pilak rasong ong·china ine chinga ku·rachaka. Chinga ia somoio nang·ni kattani gimin chanchina am·engon, chingni gisikrangko srangate nang·ni pilak kattarangni miksonganiko pe·china, parakchina, maikai chinga iako ma·sie, chingni an·tangtangni janggi tanganio maikai jakkala man·gen, an·ching baksa ong·pachina. Ia bi·aniko, ia chanchirimaniko nang·ni jako pakwate, Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ia da·ororo somoini obostarangko niaton, ia chasongni neng·nikanirangko niaton an·ching nikna man·a. Sakgniani, dukchakani, ma·amanirangko nikna man·a, aro uni kosako ka·sagipa Isolko nikata. An·ching nikatna man·a bebe ra·aniko, indiba da·ororo manderang jearo agana, science-an gimikkon aganprakna man·a. Da·ororo nikna man·a, English aganaton evolution, indiba bang·batan agana, aha, Isolsa ia a·gilsak gimikko rika, taria ba creation. Bang·a manderang chanchimana mainan dakpile sakgniani donga. Isol ka·sagipa, an·sengatna man·gipa, bilaksrangbatgipa Isol ong·ode, maidakesa ia sakgnianirang donga. Isol ka·sabeode maikimna norokba donga. Uarangko chanchion nikatna man·a. An·ching saoba bang·bata manderangan haida ia movie-ko nikenggen, PK. American-ni movie ong·a. Aro ia movie-o Amir Khan sing·engachim, Isolra bao. Ia obostarangko nikatengna bia angni obostako ma·siama? Aro an·ching iako nikatna man·gen. Jensalo an·ching ia obostani sing·anirangko aganchakna am·engon nikatna man·gen. Bang·a somoio an·ching jaja man·a. Maidake ia naka obosta an·ching aganchakgen? Saksa chanchigipa Greek philosopher Epicurus iako agana. Isol ia ka·namgijanirangko namatna sika, indiba man·ja. Ba man·ade man·achim, indiba dakna sikja. Ba bia dakna man·ode, bia dakna sikjaenga. Ba dakna man·jaengode, bia bil dongja. Dakna man·ode, dakjaengode, ua ka·namgijagipa ong·a. Ba dakna man·gija, dakna sikode, ua bilgrigipa ong·a. Uni gimin ua dakna man·e, dakna sikode, an·ching chanchiatna man·gen, maina a·gilsako ia ka·namgijanirang donga. Isol ka·sagipa bilaksrangbatgipa ong·ode, maina ka·namgijarang donga, ba English-chi aganode wickedness. Indiba iako aganchakengon John Stott indake seata. Jensalo an·ching ia da·ororoni obostarangko nikata, ia ong·chongmota hoe sakgniani donga aro ka·namgijanirang donga. Aro jensalo an·ching ia obostarangko niatachim nikna man·a, ia pilakan chisolosa bon·a. Pilakan chisolosa bon·a. Iano an·ching gisik ra·ata, Jisusan ia pilakko aganchakna man·a. An·ching obostarang an·tangtangni sambao dongenggipa obostarangko knaton, nikaton, nikna man·a. Maina ia naka ka·namgijarang ong·na nanga? Maina mande denggu dakon bichal ka·na man·ja ua mandeko maikesa jokangaia? Bang·a manderang Low battery, please charge. An·chingni dal·gipa skigiparangoni saksa mande Charles Templeton. Bia ia obostako nikachokon bia agana, angade Isolo bebe ra·jajok. Angade Isolo ka·dongna man·jaha. Uni gimin bia kitap ge·sako seaha. Uan ian ong·a, Farewell to God, My Reasons for Rejecting the Christian Faith. Ua Billy Graham an·chingni gisepo dal·gipa skigipa ong·a. Uni ripengchim, ka·rimskachim, indiba obostarangko nikachokon bia jegalaia Isolko. Angade ia nakba Isolo bebe ra·na man·jawaha ine. Da·ororo bang·a manderang dakako agana. Aro bang·bata obostarangko an·ching da·ororo niatode nikna man·a. Ka·tong gisik saani gimin dal·dalgipa sing·anirangko uamang Isolkosa dao skala. Aro agana Isolni giminsa indake ong·enga. Uni gimin anga Isolko jegala. An·ching niatode nikna man·a. Jensalo mande ia naka obostako cha·grongahachim, unon Isolchi samba ong·jaoba ia naka obostako cha·grongon Isoloni kata. Jensalo an·ching Good Friday-ko nikatahachim aro uni ja·mano salgittamni ja·mano Easter-ko nikatahachim. Uno nikna man·gen, an·chingara ia ong·anio, Isolni ia naka dakanio, dakmesokanio, an·chingara uni sambaona re·anggenma, ma Isolni katgen? Sobarang katna man·a, hoe, katgen. Indiba nang·ni obosta dingtangjawa, apsanaigen. Indiba jemangan Isolona sambabata, obostako nikatemna sambabata, uamangna ka·dimeatani kattarang dongchongmota, hoe. C.S. Lewis iako agana. Ia a·gilsak nambebija, hoe. Indiba jemangan ka·namgija donga inemna agana, indiba Isolko jegala, ua manderang maidake uia ka·namgijanira maiachim? Ka·namgijako maidake toa, tosusoa? Jensalo an·ching niatgen, na·a ia ka·namgija ine ma·siahachim, unon maidake tosusa, namako nike. Indiba jensalo na·a ka·namgijako namako jegale tonabachim, unon nikna man·jawa maia ka·namgija ong·a. Indiba jemangan Isolni ka·saaniko nikemingna ka·namgijakoba nikachim, uno nikna man·gen, ia naka obostao an·ching batesa Isolchi sambabatna nanga. An·ching jensalo ia obostako niachim, nikatahachim, unon an·ching minggittamko an·ching ku·rachaka. Skanggipa, Isol bilaksrangbatgipan ong·a. An·ching nikna man·a obostako niatode bang·a manderang ong·gijaniko daka, an·tangtangba ong·gijaniko daka, kragijaniko, ka·namgijanirangko daka. Indimangba Isol bilaksrangbatgipa ong·ode, manderang an·chingko sing·a. De Isola maina bichal ka·ja nang·ko? An·chia ka·namgijaniko nikemna maina bichal ka·ja? Maina Isol bilaksrangbatgipa ong·omangba an·chingko basena bil on·a. An·ching sakantinan sengenga aro an·chingna bil on·a basena. Maina ka·saanira baseani ong·a. An·ching ka·sana bil donga aro jegalnaba bil donga. Uni gimin Isol an·chingna ia ka·saani bilko on·a. Gnigipa gun ianko nikatna man·gen. Skanggipara Isolan bilaksrangbatgipa, gnigipara Isolan gimikkon ma·sia uia. Gimikkon ma·sia aro uia. Jensalo Jisu Kristo chisolo sina am·engahachim, ua uia anga sina nanggen. Angni dos ong·ja indiba gipinni dosko, gipinni papko, an·chingni pilak ong·gijani kragijanirangko, paprangko chisolo ua ra·chakaha. Indiba uako ma·siba, an·chingni papko da·o ka·na am·enggipakoba, ka·mangiminrangkoba ua uieba ua ma·sia. Aro ua ma·sianio ua chakchika. Ka·saaniko on·a, rinok rinok ong·kuenga, indimangba ua ma·sia. Gittamgipa ian ong·a, Isol nama. Isol namgijaniko chakna man·ja. Aro salsao, salsao Isol namgijaniko bichal ka·gen. Isol namgijaniko bichal ka·gen. An·ching an·tangtangni obostako niatode nikna man·a, Gitel angni obosta namjaenga. Uanon an·ching iako gisik ra·na man·a, Isol bilaksrangbatgipa ong·a, aro an·chingna ia bilko on·enga. Na maiko basegen ia obostao? Angaona anga sambabatrikgenma, ma angoni chel·anggen? Gitel angni obostako na ma·siama? Ma·sichongmota. Gimikkon Isol uia aro okama. Ia obostako, ia balko, na ripenggipako na angona ra·bana man·genma? Angna nang·ni balko on·bo, anga nang·na richenggipa balko on·gen, richenggipa chisolko on·gen, jeko na ka·donga gimik, ka·tong gimik, na ia balko, ia chisolko, angni on·gipa chisolko na chilna skagen. Nang·ni janggi tangani nambegipa miksongani, nambegipa nisan ong·gen, angko na ja·rikode. Isol ma·sia aro nang·ko okamatenga, angko okamatenga. Gittamgipa, Isol na·a namgijaniko nikatenga. Indiba Isol aganchaka, hoe, indiba anga namgipa Isol ong·a, aro anga nang·ko namatna ska. Na angona sambabatrikgenma? Bang·a somoi an·ching chanchina man·a, Gitel na ia saknaaniko, angni ma·amanirangko, angni duk mikchinarangko, angni kalimani salrangko na a·rikatna man·jawama? Unon Isol aganchaka, nang·ni neng·nikanio anga nang·na maiko agana ska, na knachakgenma? Na angna sengsogenma? Unon an·ching iako ma·sina man·a. Gitel je obostakoba jakkalna man·a uni namanina. Aro Gitel agana, ia obostao angan an·tangni sikanirangko nang·na parakna sika. Jensalo Jisu Kristoko chisolo datkapatahachim, Pagipa nikatemna agana, angni sikaniko, angni miksonganirangko, angni Depanteni an·chichi, angni Depanteni bolichisa iarangko parakenga. Uni gimin an·chingnaba apsankon aganangska. Ia naka obostao anga nang·na maikoba agana sikenga. Uni gimin an·ching jensalo chisol Good Friday-ko nikatachim, uno nikna man·a. Isol uni sikanirangko paraka, an·chingni neng·nikanioba uni namnikanirangko ua parakna man·a. Indiba aganskaenga, ia obostarangko na·a nikate angona sambapatrikenma, ma na·a chel·angskagen? Gnigipa, na·a angna bamgenma, ma an·tangni sikanio re·ruragen? Jensalo an·ching iako nikatanon ma·sina man·gen. Anga ia mingsa English quotation-ko aganatna sika. Pain and suffering are real, and however discomforting it is now, remember, even this will pass. And to those who surrender, even in this hour of crisis, maturity comes. Unon aganenga, hoe ia obostarang ong·chongmota, indiba jemangan an·tangtangko bamatachim, uamangna Isol rinok rinok mangrakataniko de·doaniko on·a, aro ua naka obostako chagronggiparangna gisikni mangrakataniko on·skaa. Uni gimin ia Easter aro Good Friday salrangko an·ching maniahaon anga iako mol·molatna sikenga. Sakantinan Isol nang·na ia naka gisikko pattichina, maikai na·a Isolni ka·saaniko ma·sie, Isolni sichakataniko gisik ra·emingna unona sambabatrikrikchina aro uni namnikani gita dal·rorochina. Unon Isolni pattianiko an·ching nikna man·a. Isol sakantinan nambegipa pattianirangko gipatchina aro Isolni ka·saani na·simangko warachakchina. An·ching Isolo bi·e ia chanchianiko matchoatna. Salgiriko donggipa Gitel, ia nambegipa somainiko nang·ko mitelna sika. Jeko chinga chanchirimahachim, uako nang·ni gisikchi sakantinan ma·siatchina aro chingko mangrakatchina chim mol·molna sika. Ia chanchianiko chingni bebe ra·aniko changsatai mangrakate, an·tangtangko Jisu Kristoni jako pakwate, sakantian bi·a. Amen.